Aquò èra traças fachas amb pèiras, amb porrets. Ah, ouais. Aquò èra porrets que fasián, mas cal jónher que i a talament de man d'òbra, que cal jónher que lo bulldozer que fa lo trabalh. Ah, i a pas porrets, i a de terrassas, quoi, una sus l'autra, e que remplaçan las parets un còp èra. Que i a un personèl terrible, per dire que enormament de personèl per i tornar far las porrets. Al jorn d'uèi, dins las vinhas trabalhadas, quand aquò a besonh d'una porret, la reparar, de porrets, ne fa quauques mèstres, mès per far de longor de porrets, coma i a un còp èra, de 100 mèstres, e las porrets un còp èra, èran fachas en rond perque l'aiga poguèsse partir dins la porret que menava, la porret, aquò qu'apelavan una capelièira, que preniá l'aiga d'escolament del travèrs, e l'aiga se n'anava escolar dins una capelièira, una rega facha en pèira, de pèiras platas, per dire de prene l'aiga. Aquò que fasiá un còp èra. Tot ce que s'estorrava de l'aiga veniá rejónher la capelièira. E quò èra pavat dejós, avián metut de pèiras platas dejós per dire que l'aiga trauquèsse pas tròp. L'aiga lisava dessús e quò menava aquela aiga a Zuniga pus bas en bas. Aquí n'i aviá una capeleta, èra aquí, coma aquò, que davalava aquí. Bon, l'avèm suprimada, i avèm metut de tuiaus dedins, per dire que nos chainèsse pas per trabalhar dessús. Qu'es lo trabalh de la vinha, cossí es estat modifiat.